Las Vegas jest 29 mil. 19 mil. Casino. Casino. Następna mila. Piramida tam, w której będziemy mieszkać. Mógł sobie dwie kupić. Przy oczach nosił. Oprócz tą kamerę prowadź dziecko drogi, sprawdzaj. A jakie takie same wszystko? Patrz, leci Big Shot, zobacz. Widzisz? I teraz zjeżdżają na dół. Widzisz, Ola? I zobacz. I odbijają się do góry. Widzisz, tata? Widzę. I to tak leci raz do góry, raz do dołu? Tak. Tak się odbija. Ba, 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 ba. I koniec. Chyba nie pójdziemy na to. Sahara. Musimy teraz jeszcze kawałek. Fajny. Chyba tak. Tu ma przystanek. Wiem, gdzie jestem. Chyba. Nie, chyba widzę, że tą kolejką się też warto będzie przejechać. I koniec. Siedzisz, nogi ci wiszą. Widzisz, jak im nogi majtają? Drą się wszyscy w niebogłosy. To chyba już wolę tą kolejką taką, co tu jest. Którą? To? Tą. Bardzo drogie. Te jakie krótkie
za gift? Las Vegas, Boulevard Strip. Tak, to jest cały ten. Raz jest, o. Trump taki hotel sobie postawił. Treasure Island, wyspa skarbowa. Chociaż może lepiej jednak. Fashion show jakieś, patrz. Fashion show drive. Chcą przeprowadzić, więc sobie oglądajcie. Zobacz już tej Treasure Island, ile jest ona, jakie są te statki, czy są to statki, czy nie. Wieczorem. Wieczorem się porobi zdjęcie. To jest tanie jedzenie i spanie. Gdzie? W ogóle tu, w Las Vegas. Pieniądze zarabiałem na czym innym. Zmęczona? Ono? Czytałaś o Caesar's Palace, tak? Oj. Nie. Oj. Penial czy coś. Ja pierdolę, Kamile tu budują raz, dwa, trzy. Kupimy sobie Ania? kalendarz. Coś z Europy ściągnę. Tu są te wody. Tu. Ale robimy światło czerwone w tym momencie. O, tam jest ten. Co? Łuk Jaki łuk? Triumfalny. na lewo. No. Brudną szybą. Ile zdjęć możesz jeszcze zrobić? 500. O Jezu, to przecież nam dzisiaj braknie. Ja nie wiem, jak to są fajne. Ale są ładne. Patrz, jakie to już ładne. Tak. Tu po lewej co to są takie ładne. Chili Dad, Chili Boys. Yeah. Czy my już dojeżdżamy, wiesz?
Jezu, jaki wielki. W hotelu na lotnisko. The New York Times calls David Copperfield our era's John Devonaghy. They send mails to combat training kids. No, it's like the great scene. You've been bad. You know I'm supposed to be having a start. They call you Lady Luck, but there is room for doubt. At times you have a very unladylike way of running out. You're on this date with me. The pickings have been lush. And yet before this evening is over, you might give me the brush. You might forget your manners. You might refuse to stay.
And so the best that I can do is gentlemen see just how nice a dame you can be. I know the way you treated other guys you've been with. Yeah, look, be a lady with me. A lady doesn't leave her escorts. It isn't fair, and it's not nice. A lady doesn't wonder